Laithanai 24 August salmario Udaipur Gorji Kolabon amchaini sikla Biswajit Debbarma Gorji twisao aa romna thangwi aroni simi bini Pulsar bike khokjakmani. Bini bike khokjakma twinai bo Radha Kishorpur PS o mamla rwmani. Mamla rwgwi Radha Kishorpur PS ni naimathangrok patimung rwgwi naimathangrok saimankha. PS bai khopjak Tulamura amchaini Gulson Debbarma ni nogo Biswajit Debbarma ni kwmamani bike tongo. A patimungno twino Biswajit Debbarma ni bike no rutugwi Gulson Debbarma ni nogo thangwi a bike no manikha naimathangrok. Borok aro thangwi saimankha Melagor Telkajla amchaini tai khungsa bike kwmajak bo haino Jahangir Hussain ni nogo tongo. Abo bai naimathangrok khungnwi bike no twi phaikha tai aboni logi logi bike sikok Gulson Debbarma tai Jahangir Hussain no bo haino Radha Kishorpur ni PS rok romwi tubui phaikha. Borokno tabuk kok swngpinijagwi tongo, o bike khoktani sabo sabo kwrwngjak tong. আমরা একটা কমপ্লেন পাই গর্জি কালাবন এলাকার থেকে, নাম বিশ্বজিৎ দেববর্মা। ওনার বাইক গত 24/8/2024 ইং তারিখে উনি গর্জি ছড়ার কাছ রেখেছে, মাছ ধরতে গিয়েছিল, তখন ওই জায়গা থেকে ওনার বাইকটা চুরি হয়ে যায়। সেই হিসাবে আমরা আরকেপুর থানায় একটা কমপ্লেন নেই। কমপ্লেন তদন্তমূলে আমরা জানতে পারি যে তুলামুড়া এলাকায় গুলশন দেববর্মা নামে একজনের কাছে এটা বাইকটা পাওয়া যাওয়ার সম্ভাবনা আছে। সেই হিসাবে আমরা তুলামুড়া যাই, রেড করি। রেড করতে গিয়ে আমরা গুলশন সঙ্গে জাহাঙ্গীর হোসেন নামে আরেকজনকে পাই। ওই বাড়ি থেকে সেই পালসার বাইকটি আমরা উদ্ধার করি। সঙ্গে সঙ্গে আমরা কমপ্লেনের খবর দিই, যাই ওই জায়গাতে, আইডেন্টিফাই করে যে হ্যাঁ, ওই বাইকটি সেই বাইকটি। সঙ্গে আমরা আরেকটা বাইক সেখানে পাই। সেই বাইকটি যখন আমরা আমাদের বিভিন্ন চালান মেশিন থেকে চেক করি, দেখা যায় অন্য একটা মালিকের নাম। তখন আমরা মালিকের সঙ্গে যোগাযোগ করলে জানতে পারি যে সেই বাইকটাও আনুমানিক এক বছর আগে সেই বাইকটা চুরি গেছে। সেই সঙ্গে আমরা এই দুটো বাইক সিজ করি এবং জানতে পারি যে এই গুলশন দেববর্মা, তারপর জাহাঙ্গীর হোসেন, এর সঙ্গে আরও কয়েকজন আছে যারা কুখ্যাত চোর হিসাবেই পরিচিত ওই এলাকাতে। তাদেরকে আমরা সেই হিসাবে ডিটেন করি, ডিটেন করি আমরা থানায় নিয়ে আসি। পরবর্তী তদন্ত এর সাপেক্ষে চলতে আর sir, case number কত ছিল? কেস নাম্বার আরকেপুর PS case number 85, 85। যাদেরকে আপনারা গ্রেপ্তার করেছেন এই চুরিকাণ্ডে, তাদের বাড়ি কোথায়? একজনের বাড়ি মেলাঘর তেলকাজলা, আর গুলশন দেববর্মা, যার বাড়ি এই তুলামুড়া কাকরাবন এরিয়াতে। Belaino koktwma kaham, ADC Dukmali hatio manthogo tabuk malkhung painani se. Maruti Suzuki Arena, Pallavi Motors Branch Showroom kwtal phiyogwi rwjakha Dukmali hatio. Oro manthogo Maruti Suzuki company ni malkhungrok. Romdi Alto K10, Espresso, WagonR, Celerio, Swift Dzire, Brezza, Ertiga, Eeco tei Baleno bai Fronx. Offers eba discount bo tongo zero down payment bai. Tei malkhung kwcham bai exchange khlaiwi rang kisa bai no malkhung pai mannani sep bo tongo. 4.99 lakh ni simi 15 lakh rang morokni malkhung manthogo. Minimum 70,000 eba 1 lakh tei zero down payment rwkheno malkhung kwtal pai mannai. Hai khe lerwi ta tongsidi, tabukno kwrwngdi Maruti Suzuki Arena, Pallavi Motors, Khumulwng Branch bai. Nikuma, Maruti Suzuki Arena, Pallavi Motors Private Limited, TTAADC, Khumulwng, Dukmali Hati, Yakhilik Academy rwngnok ganao. Kokduk 8132801918 eba khe 6909863532. Welcome to the future of innovation, where minds meet technology and dreams become reality. ICFAI University Tripura, your gateway to a world of endless possibilities. Our state-of-the-art campus is a melting pot of brilliance, a place where creativity and technology converge. From modern lecture halls to advanced laboratories, we provide an environment that fosters intellectual growth and hands-on learning. Our dedicated faculties are experts in their fields, passionate about mentoring the next generation of innovators. From adrenaline-pumping matches to our all-genre of sports, our campus is alive with the spirit of competition. Within the realms of Icaria, emerging as artists whose creations resonate with the heartbeat of artistic expression. Making Icaria the true epicenter of creativity, where innovation meets education. Join us on the journey to redefine what's possible. Your future begins here. ICFAI University Tripura. Dream big. Agartala Dolio soi soi Tiprasa chamung manthokma canteen eba hotel naituk tongo haida ta wanadi. Belai kheno sap sutra khlaiwi songjak Tiprasa chamung kothok manthogo tabuk. Gudok, chakhwi, mosdeng, berma bwtwi, wahan, tohan, amui, dal, labra, joto rang kisa baino kothok Tiprasa mui chawi manai Tiprasa canteen o. Je rok pure veg, risun piyaj chaya, borokni bagwibo tongo niramis mui, fried rice, sahi paneer, potol pusto, kochu sak, misti chutney, kachakolar dalna, dukar dalna, mix veg, alur dim, berma kwrwi gudok, oborok bebakno pure veg KMR Tiffin House o manthogo. Haikhe lerwi ta tongsidi, kwrwngdi, phaidi, chamung kothok chaphaidi. Nikuma, Agartala Melar Math, Kumari Modoti Rupasri Tribal Rest House. Kokduk 7994163079. Tei kisa kokduk number 8132828649.